Ania La Ketdin. Nakita ko man yung post mo iti Facebook din na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunak laki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak nga minti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan, idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo, idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay pagpasyaran. Oray at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak nga minti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga awan ti mga awis king ka, kit agpasyar ka mit tapno makarelax ka magitsag paminsan. Saan apasigla trabaho, tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dahita nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya ka lakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amad pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga may kan agasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kit di. Ay inayan ito. Itang ka man lang. Anya lakit din. Iso anasapa ak nga imay nana. Tada ti umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook ket agre-react da ya piryong. Ken amin met post ni piryong ket agkom-comment ni Berta. Kayat asawan da ita. Adda ilimlimod da a relasyon da. Ay wala na. Ilimod da talaga tadamot asawa ni piryong. Anya? Hay talaga day jay a Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin ka. Sabali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yung nagawid ka pa lang, sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din kibagbagam. Una lagi din, makiturog ka ni Jayan ni bakit pereng. Tag-chis-chismis kayo natang agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si itla na batay. Unang no mga kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan, tiriri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napan ka lang nakichismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabit lang. Hap. At tigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laeng. Nay, iti
Kita man pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apay anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kinipiryong. What? Kasaluyok kumamot ana ibaga day ta. Kan may saan ama pasamak day ta? Tas si aasawa ni Peryong. Oh, isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw, tinakaibaga kanyak, iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti teresena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Peryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tinday ta at chismis? Kanayon ka no ngamin nga agrireak ni Peryong iti pus mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka. Kanayon ka mat ka no agrireak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag ini. Managipapan damot una yan? Amo mata ni Sarya. Ugali na dahi ta, idi pa'y anggad. Ay, paiman day di a babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinangibaga kada kayo? Nga addalimod a relasyon da Peryong kan Berta? Embaga kon Anya, ngam, sabagay, awan parikot iti dayt na, gaputapod numot. Katuwan, iso abay amon Kita ekman, no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismis. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda ka ipapanan naman. Amo mantin iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na achismosa. Ken may sa addan asawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungarod dahi tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana po nang. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasaya at mo talaga nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumwar ni bakit mo? Jakbat maranranaan ngamin. Ha? Apay kali kumare. Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis ama pan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga adalimot a relasyon may kini Peryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumat. Pasensya ako man mare ha. Di ka malanagan. Tayo bagak nung sumangpeta kay Jabalay mi.
Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na kaniberta, at nangaroon ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ah, ay ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, Ha? No agkatrabahuan dalaang saan anormal dayjay a closeness da. Anyalakit din aya. ipapilit mo tamong. Makamu ka man lang, salbag ka kikay. Ay na, makapaulag at talaga dayjay a Berta. Tapay. Kasta unay ka no apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas ang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod na, di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anyalakit din, aya. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Abay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na ray tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa baling amin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang rod, no saan apod no day nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunakmanan. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day takan kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabang bangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay wana, barang iso ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay na po. Umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang mare. Tapno agnakam ako na. No agna ma? Ngam kasla saan mitang. Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pilangan. Ay, apay, anyan na masama ni tangiwat mo. O, nun ba inday di Aberta? Nagpudo tiniwat na. Imbaga na nga hindi kalman nagkabibaw kumakano tiniwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kini Piryong? Anya, ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidom kay. Anya? Ikaw nagsarmen. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking nangiwa mo. Anya laki na mo tatangang iwat. Ay na, amangan kit dimag,
No saan nga min apudnaw tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga nanayawn, di pa'y kat kastamon nga sa. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidam. Ingkalangan agkid daw iti pamakawan kenkwana. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin at tao anapan mo ing chis-chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba. Ayawanan na. Ay na naman. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya, dahil sa ti maghanap mo itaramid mo. Managipapan ganto mo ngamin. Anya? Laitan to mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita? Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na, magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbaga na ken kang agraman na ita akin baba nga iduldulin mo katagkabibaw ko ma. Di awalin Anya La Ketdin. Kaki gingot, kastilang arudan kiniwat ko. Ng kastapay lang mo tibagpanam. Gunggunang kunak manen, salbag di. Awan ti masyan ken ka iti kastang alangam. Amin na tattao makakita ken ka. Gunggunam ti baganda. Gaputaam mudat ugalim. Anya? Mapan ka nagkidaw iti pasensya ken ni Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salbang kakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung akas tayo mo din itsura na tangiwat mo? Ha? Pangaasin ko nga mo ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan, nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan na ka manggagamot, Anya? Di ko naklaang, sapay la kumatagkabibaw na tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklunyak kumari, saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapan ako unay, husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka mo't asigod akas ta? Halan ako mare, ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Ne, amumod ka nagpakaasin ko ah. Ay apo, dahil tanto magchistis-misimente among nga aramid. Itatamaya natin na ang iwat mo. In ka man nagbiro ka na, ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas na ngaramil mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanan at itangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kayo. Pudno mo ti pagpagaksa na ya. Alawan, agbalbaliw ako lakay. Namimpinsanan ang nagnakamak, idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Day talaga yung tipagnak, ma'am. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon ang namimpinsan. Iso nga agbalbaliw akon. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay,
Panang Tarabay.